Hello everyone, changsatai rimchaksoa na·simang sakantiko angni channel-ona. Indakemina, da·alni lesson-de kan·dikgipa Hindi words-rangni meaning-rangko anga da·al ra·baa. Jedakode na·simang iarangko sninge an·tangni Hindi ku·sikko agananio namroroatna ba nambatatna ranta ka·na man·gen. Aro da·o na·simangni comment-o sing·gipa question-rangni answer-koba anga bang·gijako ra·baa. Na·simang da·o nina gita man·gen, uarangni meaning-ara maia. तो चलो, हमारे class को शुरू करते हैं। Hai an·chingni class-ko a·bachengnaha. बद्दुआ, बद्दुआ-ko an·ching A·chikkochide agangen uan saa on·a, saa on·ako agangen, uan English-chide uan agangen curse, बद्दुआ, saa on·ako agana. Da·o समर्पण, समर्पण-de uan an·tangko on·kanggipako agana, on·kanga, uan English-chide uan dedication, समर्पण, on·kanga. स्वीकार, that means ra·chaka. स्वीकार, ra·chaka, accept. जन्नत-de uan salgini songnok, English-de uan heaven. जन्नत, salgini songnok. So, iarangan na·simangni comment-o sing·giparangni question-ko anga bang·gijako ra·baa. To anga changgipino minggipin video-o dikin ra·bakugen, bang·gija question anga da·o ra·bakuenga, minggipin video anga nambate aro talbate ra·bana gita jotton ka·gen. Na·song jodi an·tangko agangenchimode, anga ong·a ine agangenchimode, Hindi-chide uan मैं हूँ ine aganatgen, I am ine aganatgen uan English-chide, मैं हूँ. Da·o number 2, anga namenga. Saoba na·songko sing·genchimode, आप कैसे हो ba तुम कैसे हो ine aganatna man·gen, मैं ठीक हूँ. How are you? I'm fine. मैं ठीक हूँ ine aganatgen, anga namenga. I'm fine. मैं ठीक हूँ. Da·o number 3, anga re·bapil·jok. मैं वापस आ गया हूँ. मैं वापस आ गया हूँ. I'm back. मैं वापस आ गया हूँ. Anga re·bapil·jok. Anga kenenga. Anga kenenga. मुझे डर लग रहा है. मुझे डर लग रहा है. I'm scared. मुझे डर लग रहा है. Number 5, anga neng·jok. To neng·ako ino Hindi-chi maia agangen, थक गई. मैं थक गई हूँ. मैं थक गई हूँ. I'm tired. I'm tired. Angade uan मैं, neng·jokde uan थक गई हूँ. I'm tired. मैं थक गई हूँ. Number 6, anga jotton ka·enga. मैं कोशिश कर रही हूँ. मैं कोशिश कर रही हूँ. I'm trying. I'm trying. Anga jotton ka·enga. मैं कोशिश, jotton ka·ako uan कोशिश ine aganani. Jotton, कोशिश. मैं कोशिश कर रहा हूँ. मैं कोशिश कर रही हूँ. Uan me·chikrangde कर रही हूँ, me·asarangde कर रहा हूँ ine agangen. So number 7, anga jajrengenga. मैं चिंतित हूँ. I worried. Jajrengako uan चिंतित ine agana. मैं चिंतित हूँ. I'm worried. Anga jajrengenga. Number 6, anga re·baenga. मैं आ रहा हूँ. मैं आ रहा हूँ. Me·chikrangde uan मैं आ रही हूँ ine agangen. I'm coming. Anga re·baenga. मैं आ रहा हूँ. Anga iano. Iano, that means यहाँ ine agangen Hindi-chide. मैं यहाँ हूँ. Anga iano. मैं यहाँ हूँ. I'm here. Anga nienga. मैं देख रहा हूँ. I'm looking. Anga nienga. मैं देख रहा हूँ. Me·chikrang agangen, मैं देख रही हूँ. Number 11, anga bal·ekenga. Hindi-chi agangenkon, मैं मज़ाक कर रही हूँ. Bal·ekengako मज़ाक ine agangen. I'm joking. मैं मज़ाक कर रही हूँ. Number 12, anga chanchienga. Chanchiengako agangen सोच. सोच रहा हूँ ba सोच रही हूँ. मैं सोच रहा हूँ. Me·chikrang agangen मैं सोच रही हूँ. I'm thinking. Anga ka·enga. मैं कर रहा हूँ. मैं कर रहा हूँ. I'm doing. मैं कर रहा हूँ. Me·chikrangde agangen uan मैं कर रही हूँ. Number 14, anga rasongcha. Rasongchako agangen Hindi-chi uan गर्व. मुझे गर्व है. Anga rasongcha. I'm proud. मुझे गर्व है. Anga rasongcha. Number 15, anga nang·na kusi ong·chaka. मुझे तुम पर गर्व है। I'm proud of you. मुझे तुम पर गर्व है। I'm proud of you. Anga nang·na kusi ong·chaka. मुझे तुम पर गर्व है। Number 16, anga jakchakjachim. Jakchakgijako, kam bang·ako dike jakchakgija busy ong·a dakgipako, uan agangen व्यस्त. मैं व्यस्त था। I was busy. Anga jakchakjachim, मैं व्यस्त था। I was busy. Number 17, ango donga. Ango donga. मेरे पास है। I have. मेरे पास है। मेरे पास है। I have. Number 18, anga sing·na nanga donga. Anga sing·na nanga donga. Maikoba sing·na nangarirang donggenchim uko sawal ine agangen. मेरा एक सवाल है। मेरा एक सवाल है। I have a question. Number 19, anga nang·na ka·saa. मुझे तुमसे प्यार है। मुझे तुमसे प्यार है। I love you. Ka·saakode uan प्यार ine agana. Number 20, anga nang·na ka·saja. Ka·sagijakode uan नफ़रत ine agangen. Anga nang·na ka·saja. मुझे तुमसे नफ़रत है। मुझे तुमसे नफ़रत है। I hate you.